27 апрель көні біздің қадірлі кішібіз, әсәйібіз, өләсәйібіз, қарт өләсәйібіз Мусина Ғилмия Хасаншақованың алтын ғумыр байрамы 85 яшьлек юбилейі. Біздің қадірлі біз 1936 елдің 27 апрелінде Қалай ауылында Құтлыбике һәм Хасанша Канбулатовтардың ғаиләһендә дөньяга килә. Бала сағы ауыр һугыш елдарына тура килә. Үсеп етеп, безнең атайыбыз Мирхат Шәрифиян улы менән гаилә корып, 2 ул һәм 7 кызга гомер бүләк итәләр. Хәзер инде уның 16 yeğen-yeğenсәре, 31 бүлә-бүләсәре бар. Уларны ла ул карап, матур тәрбия бирә. Үстергән балалары иманлы, тырыш, эшсән, үҙаллы дөнья корып, матур итеп ғумыр итәләр. Әсәйебез хезмәт һәм тыл ветераны. Балалар үстергәндә күпме шәл бәйләмен, сүгелдер басуында бил бөгөүен әсәйебез үзе генә беләлер. Атайыбыз менән бал ҡорттары ҡарап, мал туар, ҡош-ҡорт аҫрап, йәшелсә үҫтереп, безнең өсөн бик күп тырыштылар. Ҡәҙерле безнең, һинең алдыңда баш иябеҙ, оло рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, ҡарт өләсәйебеҙ, беҙ һине яратабыҙ. Хоҙай насип итеп алдағы ғүмерендә һау-сәләмәт булып, йән тыныслығында, балаларыңдың, ейәндәреңдең, бүлә-бүләсәрҙәреңдең яҡты киләсәген күреп, ҡәҙер хөрмәтендә йәшәргә яҙһын. Һин булғанға донъябыҙ йәмле, йәнле. Һинең фатихаларың менән бәхетебеҙ тулы. Һин ҙур терәк беҙгә. Ҡотлау менән барлыҡ туғандарың, ҡыҙҙарың, улдарың, ейән-ейәнсәрҙәрең, бүлә-бүләсәрҙәрең. Рәхмәт, әсәй, һиңә мең рәхмәт, шат күңелдәр менән ғүмер ит. Ергә ҡояш нисек кәрәк булһа, һин дә беҙгә шулай кәрәк бит. Йөрәгеңә йыйған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар. Тыуыр таңдар алып килһен һиңә, сәләмәтлек, бары шатлыҡтар. Хөрмәтле Ғилмия Хәсәншақова, ҡәҙерле кешеләрегеҙҙең һорауы буйынса йыр бүләгебеҙ һеҙҙең тарафтарға ашыға. Балаларығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтендә, именлектә йәшәүегеҙҙе теләп ҡалабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Йырҙа-йырлаһам да мин барын, аңлаталмам, әсәй, һинең хаҡта. Тыныс йоҡо теләп, сәстән һыйпап, тораһыңдыр кеүек һаман хаҡта. Ғәзизә әсәй, һине бик яратам. Гөлдәр үрен йөргән юлдарыңда, эштән арымаһындар ҡулдарыңда. Рәхмәт әйтәм бөгөн йырҙарымда. Сабыр холҡоң, һиҙгер күҙ ҡарашың, күркәм түҙемлелек һәр ваҡыт. Байрамыңда табын түрҙәрендә, ҡотлау һүҙен әйтәйек яратып. Ғәзизә әсәй, һине бик яратам. Гөлдәр үрен йөргән юлдарыңда, эштән
гайрат хөрмәт итү тормышыңда булайык терәгем Газизә сәйһине бик яратам Гөлләр үрен йөргән юлдарыңда Эштән армаһындар кулдарыңда Рәхмәт әйтәм бүген йырдарыңда Эштән армаһындар кулдарыңда Рәхмәт